Chaw tcuh ve na teˇ hpaˍ htuˇ ne. Mehˍ tuˬ maˇ nawˇ hpehꞈ rawˇ pa kaꞈ hpehꞈ ne. Lawˬ e. Chaˇ jaˇ jaˇ pa kaꞈ hpehꞈ jaˇ hpehꞈ laˇ. Maˇ te geh lawˬ pa k'o. Shaˍ g'awˇ te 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 yawˇ mawˇ ci pa leh. Kanˉ cawˬ lawˬ tcuh teˇ htehꞈ a. Miˬ lawˬ k'o. Naˉ oˬ gawˇ te miˇ kanˉ maˇ cawˬ. Teˇ naˇ ve mawˇ naꞈ jaˇ a ceh chaˇ hk'a jaˇ. Naˉ lo naˉ teˇ hpaˍ shawˍ teˇ pehˍ ca ji yaˇ g'awˬ chehˇ. Ngaˬ maˇ shawˍ, ngaˬ maˇ mawˇ htehˇ. G'a g'awˬ naˍ maˇ shiˍ ca ji yaˇ. Maˇ lo kiˇ teˇ htehꞈ maˇ teꞈ. Kawˇ jaˇ ca te maˇ g'aˇ lawˬ, kawˇ jaˇ la yawˇ ve te miˬ ce. Saˍ laꞈ ca shehˍ ve te miˬ kawˇ jaˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ hpehꞈ te miˬ kawˇ maꞈ. Awˬ miˇ ma yaˇ teˇ hpaˍ te caˇ maˇ te leh gaˬ te caˇ leh gaˬ pehˍ caꞈ ve chehˇ, gaˬ pehˍ hk'aw caꞈ ve chehˇ. Awˬ yaˇ paˍ teˇ hinˉ tuˬ ve. Cuˬ hpawˇ lo cuˬ suhˉ ceh loˍ ve meh, suhˉ ceh nuˇ loˍ maˇ loˍ ve meh. Naˍ hpawˇ naˍ cuˬ lo, naˍ cuˬ hk'oˆ ku la teˇ hpaˍ loˍ ve yaˇ. Teˇ miˇ teˇ meh, ve naˍ teˇ hpaˍ, ve naˍ chaw teˇ hpaˍ, puˇ a piˍ teˇ hpaˍ, ha k'oˆ kaˇ pehˍ chehˇ teˇ miˇ teˇ meh, teˇ miˇ teˇ suhˉ meh, chi lo ngaˬ heh chehˇ laˇ mvuhˇ miˬ la leh hk'e meh. Teˇ hkawˇ teˇ pawˆ maˇ te leh te maˇ shehˍ ce, ha kawˉ leh teˇ miˇ teˇ shiˍ yaˇ. Maˇ te leh te maˇ g'a ha meh, chi teˇ ceuˬ leh. Maˇ te ve leh cuˉ a shehˍ meh. Teˇ miˇ kawˇ jaˇ la ca shawˍ tuˬ le, chaw liˇ ca ca maˇ. Teˇ nyi a ca ca shawˍ ve meh awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ. A ca yi k'o, a ca yi k'o le, teˇ shaˉ, teˇ shaˉ g'aˇ hk'e tawˆ la, teˇ chi ngaˇ hk'e tawˆ la maˇ g'awˬ. G'awˬ maˇ peꞈ lo la. Hk'e te, a ca shawˍ le, ประมาณ teˇ shaˉ te leh teˇ shaˉ ngaˇ g'aˇ hk'e tawˆ yaˇ. Hk'e te ve ngaˬ awˇ chi hpaˇ hk'e te teˇ miˇ, suhˉ e teˇ miˇ g'awˬ nehˉ teˇ nyi ve maˇ maˇ le, shehˍ g'aˇ, maˇ le awˇ g'aˇ hk'e tawˆ, hk'e te nyi nyi, ngaˇ chi g'aˇ, ngaˇ chi g'aˇ kaꞈ, ngaˇ chi g'aˇ hk'a ca yaw le. Ngaˇ chi g'aˇ hk'a ca yaw le, a meh teˇ nyi ve, teˇ shehˍ ngaˇ chi, teˇ shehˍ ngaˇ chi, teˇ shehˍ ngaˇ chi maˇ piˇ maˇ la le. Awˬ lawn yaꞈ chi ve maˇ chehˇ chehˇ la law. Chi ve, a law hehꞈ. Iˉ biˇ g'a jaˇ ha. Cuˇ maˇ cuˇ ve, kanˉ teˇ g'aˇ na te lu ve ve. K'oˆ ve le. Kanˉ na jaˇ maˇ mvuhˇ. Hui htaˇ lawˇ meh, chi hui htaˇ lawˇ. Oˇ ve lawˬ kaꞈ hui htaˇ lawˇ. Taˇ maˇ ceh hk'a pehꞈ te uˉ suhˉ ceh naˉ hpawˇ hk'a oˇ ve ngaˬ heh hk'a. Ngaˬ heh hk'a uˉ yaˇ shu jaˇ ve nuˇ liˇ la hpehꞈ la teˇ miˇ. Teˇ miˇ teˇ shaˉ oˇ la kanˉ hk'a taˇ teˇ dong la kanˉ cawˬ jaˇ. Naˉ lo gawˇ teˇ miˇ meh. Chi yuˬ teˇ naˇ chaˇ chaˇ shiˍ lo. Chi hk'e leh chaˇ ma. Chaw ha mawˇ leh chaˇ hk'ai meh. Oˇ ve Teˇ naˆ suhˍ chaˇ hk'aˆ, teˇ naˆ maˇ heˆ hpehꞈ g'a k'awꞈ hu te a mehˍ tehꞈ. Ha mawˇ leh chaˇ hk'aˆ. Te miˬ teˇ yanˇ gaˬ leh te mawˬ pehˍ chehˇ mehˍ. Ve a na teˇ hpaˍ hk'aˬ lo hpawˇ chehˇ le ngaˬ mehˍ. Ngaˬ dawˇ ngaw sheˍ. Naˆ mehˍ naˆ hk'oˆ nu choˬ hpawˇ, choˬ ngaˬ chehˇ hpawˇ lehˬ, teˇ pehˍ leh maˇ te, teˇ pehˍ leh te caˇ chehˇ. Te miˬ te caˇ sheˍ, k'awꞈ caˇ geh caˇ sheˍ hk'e te leh, naˆ mehˍ naˆ hk'oˆ nu tehꞈ uˉ paˇ leh, maˇ te caˇ g'a mehˍ. Te miˬ te sheˍ ha kawˇ sheˍ te leh, maˇ te sheˍ mawˬ g'a mehˍ. Hk'e le, chi hk'e te g'a mawˇ chehˇ, nyi ma maˇ miˬ faiˇ te caˇ te dawˇ, naꞈ sheˍ hk'aw taw leh, sha sheˍ hk'aw taw ve, shiˍ chehˇ yaˇ oˬ. Chaw mawˇ piˍ teˇ hpaˍ ve, kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ chehˇ le. Te chaw yaˇ maˇ k'awꞈ caˇ jawˬ maˇ te caˇ jawˬ heˆ teˇ hpaˍ ve, ha k'awꞈ caˇ le hk'aw hk'e naꞈ maˇ shiˍ naꞈ maˇ shiˍ a mehˍ ve na teˇ hpaˍ. Ngaˬ dawˇ ngaw sheˍ ve yaˇ. Ngaˬ shu a htoꞈ te jawˬ chehˇ mehˍ maˇ shiˍ a nawˬ. A nyi leh ngaˬ laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ ve laˬ taw shiˍ chehˇ, a heh mvuhˇ miˬ chehˇ a heh taw shiˍ, kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ chehˇ kaˇ laˇ taw shiˍ chehˇ. A shu a htoꞈ te jawˬ a htoꞈ hinˉ jawˬ chehˇ mehˍ maˇ shiˍ g'a. Tcuh na, tcuh tcuh na jaˇ maˬ ca shawˍ ve. A ma mvuhˇ hteˇ hpiˇ nyi te miˇ gaˬ ve g'a mawˬ tuˬ yaˇ ca shawˍ ve. Tcuh k'aw leh hk'a g'a shawˍ ve te tcuh na tcuh na jaˇ. Oˇ leh chaw mawˇ a shaꞈ awˇ chi hk'e taw te a htaꞈ ve hk'a ne ceh shawˍ maˇ hpehꞈ la. Tcuh na piˇ teˇ hpaˍ, chaw yaˇ teˇ chi hk'aw te leh, shehˆ chi hk'aw ve teˇ hpaˍ ve shawˍ g'a chehˇ yaˇ jiˇ ciˇ leh shawˍ ve. Chaw yaˇ le naˬ na chehˇ hk'e jiˇ ciˇ jiˇ ciˇ g'a chaw yaˇ. Bon jaˇ mehˍ hk'e taw mehˍ. Chaw mawˇ ve teˇ hpaˍ g'a tiˇ taˍ peuˬ hehꞈ. A mawˬ YouTube hk'aw kiˬ tuˬ yaw shaw YouTube k'o Laˇ huˍ shehˍ ve hk'aw ca geh ngaw. Laˇ huˍ shehˍ g'uˇ leh bon tawˇ la YouTube hk'aw geh la hk'e k'oˆ leh bon. YouTube te yaw teˇ hkawˇ hpawˇ ve hpu tiˇ taˍ awˇ g'aˇ leh yaꞈ. Hpu tiˇ taˍ awˇ g'aˇ leh yaꞈ. โทรศัพท์ chi teˇ te nawˬ hpu tiˇ taˍ maˇ g'a le. A miˇ โทรศัพท์ a miˇ awˬ piˍ teˇ te yaꞈ kehˬ. Ha pa te maˇ k'aw leh hk'e taw gaˬ nawˬ teˇ laweh hpaˇ g'a hpu tiˇ taˍ. Shu geh ngaw leh mehˆ heˆ ve hk'a ne tiˇ taˍ ngaw sheˍ ve. A miˇ awˇ g'aˇ leh yaꞈ. Te liˇ hk'e teˇ gaˇ ha teˇ heˆ, teˇ gaˇ ha teˇ heˆ a moˍ mawˇ ve kehˬ ve ngaw giˇ tuˬ ngaˬ ngaˬ le. A meh teˇ caˇ la hkawˇ hk'e hkawˇ hk'e teˇ caˇ la chi nawˇ ngaw tuˬ. Hk'e taw bon jaˇ teˇ g'aˇ leh กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม leh teˇ g'aˇ leh nyi ma taˇ miˇ viˉ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม leh ve na teˇ g'aˇ le le geh lawˬ hk'aw chi yaˇ oˬ. Hk'a mawˬ sheˍ hk'aw lo bon jaˇ mehˍ G'uiˬsha bon naˇ ve.